Drwy gydol hanes, mae menywod wedi gwneud cyfraniadau rhyfeddol yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Ond yn aml, doedd y cyfraniadau yma ddim yn cael eu cofnodi, ac mae'r frwydr i fenywod gael ei derbyn ac i sicrhau hawliau cyfartal mewn cymdeithas wedi bod yn broses hir ac araf. Ond mae gan Gymru hanes menywod cudd. Yn Archifau Cymru, rydyn ni am ei ddatgelu. Ar adeg ffurfio'r suffragetiaid, fe welwn ni gofnodion gwerthfawr sy'n dangos y mudiad rhyddid menywod yng Nghymru. Ffurfiwyd y grŵp cyntaf yn 1918. Ffurfiwyd cymdeithas pleidlais i fenywod Caerfyrddin yn 1911 mewn cyfarfod oedd yn cynnwys 4 ar 15 o fenywod a 4 dyn. Y rhyfel mawr yw un o'r troion cyntaf i ni weld menywod yn ymddangos mewn cofnodion gwaith. Mae'r lluniau yma'n dangos suffragetiaid milwriaethus yn gadael i weithio fel nyrsys ar y rheng flaen. Chwaraeodd menywod Cymru ran holl bwysig yn ystod y ddau rhyfel byd o weithio mewn diwydiant gan lenwi'r swyddi a adawyd ar ôl gan ddynion a aethu'r rhyfel i ymdrech y rhyfel ei hun. Mae gan Dr Rachel Lewis gefndir helaeth mewn ymchwilio i hanes menywod yng Nghymru. Fel rhan o waith ymchwil Rachel i'r mudiad rhyddid menywod yn y de, daeth o hyd i wybodaeth hanfodol o'r archifau sydd heb ei dogfennu yn unman arall, am grwpiau gweithredu yn mynd ati ledled y wlad. Yn 1974, cynhaliwyd y gynhadledd menywod yn gweithio yng Nghymru cyntaf yng Nghaerdydd. Menywod yn erbyn Caer Pyllau Glo 1984 i 1985. O ryfeloedd i streikiau i brotestiadau heddwch, mae menywod Cymru wedi mynd ati i weithredu drwy gydol hanes ac yn dim ond i gefnogi ei mudiadau eu hunain. Wrth ein boddau yn gweld rhagor o ddeunydd fel hyn ymhlith y casgliadau sy'n cael ei gadw gan wasanaethau Archifau Cymru. Efallai y bydd rhywbeth sy'n ymddangos yn ddinod i chi, poster neu daflen, o ddiddordeb mawr i ni. Os ydych chi'n meddwl bod gennych chi ddeunydd a allai fod o ddiddordeb, cysylltwch â'ch gwasanaeth archifau lleol i ni gael dal ati i greu darlun o hanes cudd Cymru.